with Jesus, you will do something today. You will reject or you will accept. You must do something today. Amen. Third tshifhaṱuwo tshanga ndi masiari Murena. Ndi a livhuwa tshilidzi tshavhuḓi tshingafhangafha Muṋe wanga tshe vha vha na riṋe u bva tsha Ḽavhuṱanu Muṋe wanga. Na zwino vha tshe vho ri kuvhangana afha sa vhaswa Murena. Ro swika kha tshikhathi tsha ipfi ḽau Muṋe wanga. Muṋe mulanda wau yo takuwa nga tshetshino tshikhathi Baba o fara bugu ya vhutshilo Murena. Khotsi anga Ramaanḓoṱhe Baba, ro vha vhona vha tshi shudufhadza tshumelo ino ya ṋamusi, Khotsi. Uyo o takuwa, Muṋe wanga, ndi humbela zwauri hu vhe vhone vhane vha takuwa nae, Murena. Vha takuwe nae, vha ḓe vha ime nae hafhanoni, Khotsi anga, zwine a amba zwone, Khotsi anga, na zwine a ri vhudza zwone, Khotsi anga, zwi vhe zwine zwa ri fhaṱa, Khotsi anga, riṋe sa vhaswa. Ri vhe vhathu vhane vha tshimbila ngazwo, Khotsi anga. U ḓo vhe u dzhenelelaho kha ino tshumelo ya ṋamusi, Murena. U ḓo hangwele zwivhi, Khotsi anga, kha vhane vha kha ḓi ṱoḓa khangwelo ya zwivhi. U ṋea vhukhethwa vhane vha ṱoḓa vhukhethwa, Muṋe wanga. U vhe hone kha tshumelo ya ṋamusi, Muṋe wanga, sa vhunga Iwe wo amba uri hune ha kuvhangana vhavhili kana vhararu, Iwe u hone vhukati ha vhoriṋe. Na zwino ndi a tenda, Muṋe wanga, zwauri vhone vha hone vhukati ha vhoriṋe, Muṋe wanga, vha khou mona-mona. Khotsi anga Ramaanḓoṱhe Baba, ndi na lutendo na fulufhelo ḽo ḓalaho uri vhone vha khou mpfa na uri vhone vha kha ḓi ya u dzhenelela kha tshumelo ya ṋamusi, Murena. Nga maipfi maṱukuṱuku ndi a livhuwa Muṋe wanga. Amen. Haleluya. Haleluya. Ri khou livhuwa Mudzimu o ri swikisaho kha tshifhinga tsha ipfi ḽawe. Ri khou livhuwa Mudzimu nga maanḓa nga muṱangano hoyu u bva tshe wa vulwa nga Ḽavhuṱanu u vhuya u swika ṋamusi. Mudzimu o ri farisa vha na riṋe. Hupfi ri vhe na ndivhuwo zwithuni zwoṱhe ngauri ndi zwone zwine Mudzimu a funa zwi tshi ralo kha riṋe nga Kristo Yesu. Muṅwe Davida ri nga vha ralo vhalamulelwa vha Yehova vhe a vha lamulela tshikwekweni tsha murei. Zwino ri khou livhuwa Mudzimu nga maanḓa nga mushumo hoyu. Kha ri rabelise, kha vha ri rabelise vhathu vhahulwane, kha vha ri rabelise. Ee, zwithu zwo raloho ndi zwavhuḓi, a si hunzhi hune zwa wanala. Vha vhuya vha wana murangaphanḓa a na tshifhiso tsha uri ivangeli i tshimbile. Kha ri livhuwe Mudzimu ngazwo, ende ri zwi rabelise futhi. Ee, zwa sa zwino ri khou ya Biamba, vha soko wana saga ya mugayo, vha soko renga vha posa uri ivangeli kha i tshimbile. Haleluya. Ri ḓo vala tshumelo yashu hafha nga vese tharu. Ri thetshelese ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi vhaliwa. Khou vhona vhaswa hafha vhanzhi vho no neta. Tinoda vhaswa vhakati. Ee, vha khou zwi vhona, a vha ngo takuwa vhoṱhe ngori vhanzhi vho no neta. Tinoda vhaswa vhakati. Amen. Ee, ri ṱoḓa vhaswa vho phaphamaho. Vho vha no ri kakala. Kha ri vhale Mirero 5 from verse 7. Ri wane muvhali ano ḓo ri vhalela. 05 verse 7. Amen. Verse 7. Zwino ha vhananga ipfani nṋe ni si ṱutshele maambiwa a mulomo wanga. Yau nḓila nga i vhe kule na uyo musadzi, u songo sendela muṋango wa nnḓu yawe. Vhugala hau u nga ḓo vhu laṱela vhaṅwe, miṅwaha yau wa i kumedzela wa tshiṱuhu. Nungo dzau. dza vha dzo fhurisa vhasili, biko ḽau ḽa ya nḓuni dza vha si vhau, wa vho sala u tshi tou gomela, ho ḽiwa ṋama yau na muvhili wau. Wa vho lila wa ri, Ndo hana u funzwa, mbilu yanga yo ha, mbilu yanga yo nyadza u laiwa. Tho ngo thetshelesa ipfi ḽa vhafunzi vhanga, vhadededzi vhanga ndo vha dzima nḓevhe dzanga. Amen. Amen. Yohane chapter 3, Epistole ya Yohane yo thoma chapter 3 verse 7, 8 and 9. Epistole ya Yohane chapter 3 verse 7, 8 and 9. Chapter 3 verse 7. Vhananga, ni songo vha na ane a ni xedza. Ane a ita zwo lugaho o luga vhunga ene o luga. Ane a ita zwivhi u bva kha Saṱhane, ngauri Saṱhane ndi muitazwivhi tsha kale na kale. Zwone zwe Murwa wa Mudzimu a vhonala ngazwo hu uri a thuthekanye mishumo ya Saṱhane. Vhoṱhe Vho bebwaho nga Mudzimu a vha iti zwivhi, ngauri mbeu ya ene i dzula khavho. A vha koni u ita zwivhi, ngauri vho bebwa nga Mudzimu. Amen. Nzumbululo 22 verse 10, 11, 12. 22 verse 10. A amba na nṋe a ri, Mafhungo a vhuporofita ha ino bugu U songo a hoṋela, ngauri tshifhinga tshi tsini. Ane a tshinya a ḓi tshinya zwawe, mudzia-vhuyaḓa a ḓi ita vhuyaḓa zwawe, huno o lugaho a ḓi ita zwo lugaho, na mukhethwa a ḓi ḓiita mukhethwa. U vha ndi a vhilula u ḓa, na malamba ndi ḓa nao, vhoṱhe zwine nda vha ṋea Ndi ḓo tevhedza mishumo yavho. Amen. Amen. Kuvha ndi a vhilula u ḓa na malamba ndi ḓa nao. Vhoṱhe zwine nda vha ṋea ndi ḓo tevhedza mishumo yavho. Malamba a u vhulunga vhuswa Kristo u ḓo ḓa nao, fhedzi zwoṱhe hu ḓo tevhedzwa mishumo. O shumaho zwavhuḓi u ḓo wana malamba avhuḓi, a songo shumaho zwavhuḓi ha nga wani malamba avhuḓi. Haleluya! Ri khou livhuwa Mudzimu nga dzenedzi vese. Ri khou livhuwa nga maanḓa muṱangano hoyu wo uri ri thome u khwathelana ri sathu ya nnḓa. Haleluya! Uri ri sa nyadzise muya wa Mudzimu hangei nnḓa. Riṋe vhaṋe ri thome ri ḓiṱole, ri ḓilugise, ri vhe thembele khethwa dza Mudzimu, dzine dza ḓo kona u shumela Mudzimu hu si na tshine tsha solisa. Solomo u khou kaidza vhana vhawe a uri, Vhananga, ipfani nṋe, ni si ṱutshele mambi wa mulomo wanga. Yau nḓila nga i vhe kule na uyo musadzi, kha i vhe kule-kule. U songo vhuya wa fanywa wa ḓiwana wo no vha tsini. Mulilo wa mbava a u orwi. U songo ri ndi khou tou yo ndi ndi ḓo ita hani ngori ndi vhangana vhanga. Zwino ndo fanela u vha vhengana ngauri ndi vhangana vhanga. Hu na vhathu hafha vha dzi gospel artist vha no ri a ri ḓo ita hani ri fanela u imbelela gospel na halwani. Na Jesu o vha a tshi dzhena huṅwe na huṅwe. Vha zwifha vha khou ṱoḓa tshelede. Vhathu vha ṱoḓa vha ita dzi excuse dzo fhambananaho vha vhea dzina ḽa Mudzimu phanḓa zwi si na Mudzimu nga ngomu. U songo ita excuse i si na mushumo. A o lugaho nga a ḓi ita zwo lugaho. U ite zwo lugaho u tshi ya phanḓa u sa sedzi uri muṅwe u khou ita. U songo sedza uri ra ri muṱanganoni roṱhe uyu uyu o no pambuwa khamusi ndi zwawe onoyo khamusi yeneyi vese ino khou ri a ḓi tshinyaho kha tshinya tshiya i khou amba onoyo iwe lugai u tshi ya phanḓa u songo tsha sedza zwa muṅwe haleluya u songo sendela muṋango wa nnḓu yawe na u sendela na muṋango wa nnḓu yawe u songo sendela haleluya vhugala hau Ndi uri Solomo hafha zwino u amba nga zwithu zwi tevhelaho zwine zwa nga ṱuwa arali wa nga sendela tsini na hoyo mufumakadzi wa phombwe, arali u muṱhannga u khou ambiwa wa musidzana, arali u musidzana u khou ambiwa wa mutukana, uri arali wa nga sendela tsini nae tshithu tsha u thoma tshi no ḓo ṱuwa ndi vhugala hau. Vhugala ha Mudzimu vhu ḓo pfuluwa kha iwe. Vha ḓivha, mukhethwa muṅwe na muṅwe u na vhugala. U na vhugala hune Mudzimu a mu identifya ngayo ngaho uri hoyu ndi wa Kristo. U tshimbila u na feiva nṱha hau, mara arali heyo feiva wa nga i laṱa wa sendela nḓuni ya mufumakadzi wa phombwe, feiva heyo i nga si tsha vha kha iwe. U ḓo mangala zwe wa u tshi rabela Mudzimu a u itela a si tsha u itela ngauri wo laṱa feiva. Tshithu tshine vhathu dzikerekeni vha tou tshi lila vha tshi imisa na zwanḓa vha khou tshi ṱoḓa, mathina a vha tshi ḓivhi uri vha tshi wane ndi mafhungo o luga fhedzi. Abrahamu fara nḓila dzau u na nṋe u luge, u luge fhedzi ndi ḓo u fhaṱutshedza nga murahu ha musi wo ita mini? Wo luga. Feiva ya Mudzimu i u wana iwe wo luga. A ri ṱwi ri tshi imisa zwanḓa ri tshi kowela ri tshi ita mini, mafhungo ndi uri kha ri luge uri vhugala ha Mudzimu u songo pfuluwa. Uri ri fuwe vhugala ha Mudzimu, vhaswa kha ri luge. Uri miṅwaha yau wa i kumedzela wa tshiṱuhu. Nga iṅwe nḓila arali u na 16 wa nga sendela nḓuni ya mufumakadzi wa phombwe, miṅwaha yau yoṱhe yo salaho u khou i kumedzela wa tshiṱuhu. Ndi hezwi wa wana vhatukana vhaṱukuṱuku vho no kalaha ngori o laṱela miṅwaha yawe yoṱhe yo salaho kha kha munna wa tshiṱuhu. No munna wa tshiṱuhu ya ṱahala. U ḓo ri u ṅwananyana muṱukuṱuku wa ḓiwana na iwe muṋe wo no ṱahala, wa ḓivhudzisa uri hu khou itea mini na? Ndi ngauri wo laṱela miṅwaha yau kha munna wa tshiṱuhu, u ḓo u huvhadza Sathane. Mara arali wa nga laṱela kha Mudzimu, u ḓo vha musidzana na musi mukegulu, wa vha mukegulu ane a nga musidzana, wa vha mukalaha ane a nga muṱhannga, na vhathu vha mangalo na vha mukalaha vho tou itani? Wa mukalaha vha tshi penya ndi ngauri vha na vhugala ha Mudzimu. Miṅwaha yavho a vho ngo i laṱela munna wa tshiṱuhu. Ndi ngazwo mufumakadzi Maria Magadalina o no zwi vhona zwa uri o vha o laṱela miṅwaha yawe kha munna wa tshiṱuhu, a ri, Arali ndi zwi ḓivhe, ndi musi miṅwaha yanga ndi songo i tambisa ngei shangoni, ndi songo i laṱela munna wa tshiṱuhu. Mara ri u bva zwino vha ḓivha ro ri ri tshi bva muṱanganoni vhaingameli vha ri ri songo vhilaela zwe zwe ra ita murahu a zwi na mushumo as long as wa vha na opportunity tsha u rembuluwa mudzimu u vula bugu ntswa uri u bva ṋamusi u songo tsha dovha u vule pheji ntswa na iwe na mudzimu hu thoma u ṅwaliwa vhutshilo vhuswa u kumedzele vhutshilo hau kha munna ho lugaho ane a ḓo ṋea feiva hoṱhe hune wa tshimbila u ḓo ri u tshi mu vhidzelela muswa wa mu vhona a tshi bvelela jesu vha tshi ri vha tshi mu vhidzelela jesu vhaṱhannga pfi vhanna vho tshimbila vha tshi khou ya emausi vha tshi khou amba nga jesu vha tshi ri kakala vha wana ono vha tsini ngori arali vha mu vhidzela u ya vhonala vha ri vhonani asuyo oda yesu nanga ondiwa lufu nona vhuthu vhona niha ndiye mazulu vha tshi imba vha ri umlulamisi ophansi la masimlalele yena ngoba sefikile hoyu mululamisi wa shango vha vho no mu vhona vhanna uri heyi tshumelo a i tsha vha tshumelo fhedzi ho no vha na muṅwe munna ho no vha na muṅwe vhukati hashu songo laṱela vhumatshelo hau na miṅwaha yau kha munna wa tshiṱuku laṱela kha jesu haleluya nungo dzau dza vha dza u furisa vhasili u tshi shuma wa wana salari wo sala nga i kha minus account wo hola mulovha mara ṋamusi a u tshena tshelede nungo dzau dzi furisa vhasili dzi furisa vho matshonisa wa ḓiwana u khou tshona u ṅwana U ṅwana muṱukuṱuku wa thoma u shuma mahoḽa, mara ṋaṅwaha wa ḓiwana khadi yawe yo no dzula na matshonisa. Ngani? Ngauri nungo dzau dzi furisa vhasili. Mufumakadzi wa phonde u na khakhathi vhana muya. U na khakhathi nḓuni ya mufumakadzi wa phonde. Songo zwi dzhiela fhasi. Hu na khakhathi khulu. Ndi vhangana vhana miḓini vha no khou lila khotsi ha koni u rengela vhana vhawe zwiambaro mara wa muṅwe mufumakadzi u ya mu rengela ende vha si vhawe futhi u vha rengela vha rengele na extra mara vhaṅwe Uri vhananga vha tshimbila nga maendo o kherukanaho na zwiambaro zwo kherukanaho, nungo dzavho dzi khou ḽiwa nga vhasili hanefha. Ipfi ḽa Mudzimu a ḽi khakhi fhedzi. Ipfi ḽa Mudzimu a ḽi zwifhi. U songo ṱoḓa u edzisa uri u thome u vhe example. Vhathu vha vhone hezwi zwoṱhe zwine Solomo a khou amba zwi tshi khou itea nga iwe. Tshiṅwe na tshiṅwe tshine wa ḓo shuma, na musi wa shuma wa vha nṱha nṱha, wa hola mathauzene manzhi manzhi, mara u nga vhoni na tshithu na peni yayo, ngauri nungo dzau dzo dzhiwa, dzi khou ḽiwa nga vhasili hangei. Vha hone vhanna vhane vha ri vha tshi nwa halwa vha rengela baa yoṱhe, vhathu vhoṱhe vho ḓaho tshikotoni a vha rengela vhoṱhe, mara ene a hu na mugayo. Na vhathu vha mangalo na muṋe o tou ita hani, nungo dzo dzhiwa. Nangwe wa mu thusa vhanzhi vha ḓa dzi banngani vha tshi ṱoḓa dzi tshelede uri u khou ṱoḓa u solva problem a i solvei. A si ino solvwa nga tshelede, vha ṱoḓa Mudzimu ngauri nungo dzo dzhiwa. Wa vho sala u tshi tou gomela, ho ḽiwa ṋama yau na muvhili wau. Wa vho sala wo no vha sibadela Silomu hangei, ṋama yo fhela, muvhili wo fhela, u tshi vho ḓisola mara ndo tea ndo pfa vhafunzi vhanga vha tshi mpfunza mani, ndo tea ndo pfa vhadededzi vhanga vha tshi mpfunza. Why ndi songo thetshelesa? Songo lindela ḓuvha eḽo ḽi tshi swika. Solomo o vha o ṱalifha, a zwi vhona zwo nda sa vhudza vhananga aya mafhungo. Vhananga vha nga ḓo wela nḓuni ya mufumakadzi wa phombwe. Ende arali vha nga wela nḓuni ya houḽa mufumakadzi, zwoṱhe zwine nda vha nazwo zwe nda vha shumela zwone zwi khou ya fhela zwoṱhe fu. Zwino wa vhona lupfumo lwa lu hone hafha muḓini mara lwo no pfuluwa. Lwo pfuluwa ngani? A thi ri upfi muthu wa mukhethwa na musi o ṱuwa nnḓu yawe a i sali i shubi. Ndi ngazwo mulovha ro zwi pfa upfi Abrahamu musi o no kala Mudzimu o mu fhaṱutshedza nga zwoṱhe ha yo ṱoḓiwa musidzana ane lupfumo lwa fanela u ya khae. A wanala musidzana wavhuḓi wa virgin. Bivhili ya amba uri Rebeka o vha musidzana wavhuḓi. Mara vhavhuḓi vha ano maḓuvha vha na ndavha na Mudzimu. Vha na ndavha na vhone vhaṋe. Tshine vha vha na ndavha ndi u ḓidzhia selfie uri nṋe ndo naka, vhonani nṋe ndi mutswuku. Vhasidzana vha kale vha tshi ḓivhulunga nangwe vho naka, vha sa ḓirendi u naka havho, vha tshi zwi ḓivha zwa uri zwo fanelaho zwi ḓo ḓa nga tshifhinga. Kha ri edze vhone vhana vha mianga, kha ri edze vha kale uri ri kone u wana zwoṱhe zwe Mudzimu a ri vhetshela zwone. Haleluya! Wa vho lila wa ri, Ndo hana u funzwa, mbilu yanga yo nyadza u laiwa. Muthu a tshi hana u laiwa, hezwi vha tshi vhona muthu a tshi hana ipfi ḽa Mudzimu, u vha a sa khou tou hana, u vha a khou tou nyadza uri hezwi no khou ambiwa zwi nga si itee kha nṋe. Vha tou amba nga u rali muṱangano muṅwe na muṅwe ndi u nyadza u laiwa. Wa vhona, wa zwi vhonela kule kha iwe, wa ṱoḓa uri thome zwi experience. Khamusi wa ita no ita na tsumbo nga muṅwe uri hafhu vho mugede vha hone vha khou ḓiḽela tshelede dzavho. U songo ṱoḓa u vhona. U songo nyadza, u songo tenda mbilu yawe i tshi nyadza pfunzo, ngori heyi pfunzo a si yanga nṋe. Ndi nga vha ndo ima u bva mulovha mara a si zwanga hezwi. Hai, a si zwa nṋe murambo hezwi. Arali zwa zwa nṋe murambo vhahashu vhoṱhe vha ḓa vho rembuluwa. A si zwa mpfuni hezwi. Ra ḓa ri navho vhoṱhe vha mpfuni afha. Ndi zwa Mudzimu, ndi zwa hau. Upfi wo ḓivhiwa iwe u sathu si u sathu ḓa hafha shangoni. Mudzimu o vha a tshi u ḓivha a u itela heyi pulane ṅwana. A u vhudza na zwa uri hafha a u dzheniwi na hafha a u dzheniwi na hafha a u dzheniwi. Mara iwe u khou ṱoḓa u dzhena. Mara Mudzimu u khou vhudza uri wa dzhena u ḓo bva na hezwi. Haleluya. Tho ngo thetshelesa ipfi ḽa vhafunzi vhanga, vhadededzi vhanga ndo vha dzima nḓevhe dzavho. U songo dzima Mudzimu nḓevhe dzau. Mu ṋee nḓevhe yau, u mu ṋee vhutshilo hau hoṱhe. Ni a ḓivha vhaswa, ra ro fanela zwino ri tshi bva ngauri ri khou ṱangana nga dzi 24 ri yo thoma kha Genesi. Ri tshi ṱangana Biaba nga dzi 24 roṱhe ri vhe ro vhala Genesi. Ri ḓiphine nga ipfi ḽa Mudzimu. Ri ḓiphine nga tshiṅwe na tshiṅwe tsha Mudzimu. Ni ḓo vhona ivangeli ya ḓifha nga maanḓa. Ivangeli ya ḓifha i vhavhela a no khou ita zwivhi ngauri ya mukhakhisa. U ya vhuya vhudzisa uri hawa wa tou nga vho mbona kana vho tou vhudziwa. A hu na u mbudzaho tshithu na thi tshithu phanḓa Mudzimu. Ndi tou vha ngwe no khou huvha. A no khou amba na iwe ndi Mudzimu. Na zwa uri u ita mini vhukati ha vhege a thi zwi ḓivhi, thi ṱoḓi no zwi ḓivha, mara ane a zwi ḓivha ndi Mudzimu wau. Ende u vhuya u dzudza afho uri u thetshelese nangwe u sa funi, ndi ngori u ya u funa. Arali o vha sa u funi na wa sa ḓo ḓa. Mara ngauri u ya u funa Mudzimu, o vhuya u fela thandani ya tshifhambano, u khou ṱoḓa uri u renguluwe ṅwana miyanga. U dzhie ḽiga ḽa uri ni ḓo mu tevhela Yesu. Pfi vhananga u songo vha na ane a ni fhura, ane a ita zwo lugaho o luga, ane a ita zwivhi u bva Sathane. Hu songo vha na ane a ni fhura, nangwe a tou ḓa hani na madzangaḓe, ane a ita zwivhi u bva kha Sathane. Hezwo uri ri khou dzhadzha, ipfi ḽa Mudzimu ndi ḽone ḽi no khou dzhadzha. Ane a ita zwivhi u bva kha Sathane, ane a ita zwo lugaho u bva Mudzimu. Vhoṱhe vho bebwa nga Mudzimu a vha iti zwivhi, a vha koni u ita zwivhi ngauri vho bebwa nga Mudzimu. Tshino vha itisa uri vha si kone u ita zwivhi ndi ngauri vho bebwa nga Mudzimu. Bivhili i khagala, a huna excuse ine ra nga i vhea phanḓa ha Mudzimu. Haleluya. Uri ndi a vhilulwa u ḓa na malamba ndi ḓa nao. A ita zwo lugaho kha luga tshi ya phanḓa. Mudzi u tshinya nga tshinya tshi ya phanḓa. Mudzi u tshinya nga tshinya tshi ya phanḓa. Mara nṋe ndi khou ni ṱuṱuwedza vhana vha mianga uri lwela u luga. Lwela u luga. U zwi lwise phanḓa ha Mudzimu. U mu humbele Mudzimu uri Mudzimu wanga a thi koni heyi mbilu heyi a si a thi ngo tou ḓiṋea mbilu heyi. Ndi iwe wo ṋeaho mbilu ende wo zwi amba uri u nga ṋea mbilu ntswa wa shela na muya muswa wo khwaṱhaho not muya une wa vha weak une u khwaṱha zwino nga ngomu sevisini u tshi bva wa vha weak. Mudzimu anga u ṋea mbilu yo khwaṱhaho. Kha takuwe ri ime nga mulenzhe. Mudzimu a ri shudufhadze. Arali Mudzimu o zwi funa, ri ḓo ṱangana biyani. Ndavha khulwane ndi ya uri ivangeli kha i tshimbile vhana vha muyani. Ndi tshone tshine ra khou lilela tshone. Zwa uri ivangeli i songo ima kha i tshimbile. Na vha no dzula biyaba ya no thoma u ramba zwino. Tshetshe ho hangwelwa 64 vhege yo fhelaho. Heyi vhege ho hangwelwa 30. Ndi yone ivangeli ine ra khou ṱoḓa yone. Ndi yone ivangeli ine ra khou ṱoḓa. Vhanna vha khou fa vhatukana vha tshi vho no landela miṅwaha yavho kha munna wa tshiṱuku. Vho no kala havha vhana ri khou ṱoḓa uri vha vhuye nḓuni ya Mudzimu. Kha ri ye ri yo ramba ri ita mushumo wo fhelelaho. Iḓani kha riṋe, shangoni ḽavhuḓi, hayani. Hayani hune vhakhethwa vha ḓivha. Hayani, hayani, wavho. Baba khotsi yanga vho ri ranga phanḓa u bva Ḽavhuṱanu u swika ṋamusi. Muṋe wanga kha henedzi sevisi dzoṱhe ro vhona vhone. Unga vhone vho zwi amba vha ri hu na guvhangano vhavhili kana vhararu na nṋe ndi henefho vhukati havho. Baba ro vhona vhone hu tshi shuma maanḓa avho. Muṋe wanga na kha dzedzi sevisi dzo sala Haleluya. Haleluya. Ri a livhuwa Mudzimu o ri swikisaho kha tshifhinga tsha ipfi ḽa Mudzimu. Ri tshi khou livhuwa muṱangano wa vhaswa. Haleluya. Ri tshi khou livhuwa muṱangano wa vhaswa. Ehe, eh, ri khou livhuwa na vhathu vhahulwane vho tendaho u swika kha muṱangano wa vhaswa. Mudzimu a vha shudufhadze. Ri tshi khou livhuwa na vhathu vhavhili vho no hangwelaho zwivhi. Haleluya. Zwino ro swika kha tshifhinga tsha ipfi ḽa Mudzimu. Vhaingameli vha ri zwoṱhe zwi nga tshinyala, mara ha tshinyala ipfi ḽa Mudzimu zwi fhirisa nga musi ri songo ḓa. Vha ri zwi fana na mufumakadzi we a vha o ḓihwala, fhedzi a ri a tshi yo vhofholowa a wana ṅwana a sa khou tshila. Na ene muṋe a tenda uri kha vha mu hwale vha mu vha yo mu gwela a vhulungiwe ngauri o naka. Vha ri o bebwa o naka a mutswuku-tswuku, a wavhuḓi nga maanḓa, mara hu si na muya khaye. Vha ri na mme awe ya tenda uri kha ye a laṱwa. Zwino arali ipfi ḽa Mudzimu ḽa ri laṱa, ri vha ro fa. Nangwe zwoṱhe zwa nga naka na dzinyimbo na zwoṱhe, mara ha vhifha ipfi ḽa Mudzimu, zwoṱhe zwo vhifha. Haleluya! Zwino ipfi ḽa Mudzimu a ḽi bvi kha u amba, ḽi bva kha u vhaliwa. Ri tshi ḽi, ḽi tshi vhaliwa ri ḽi thetshelesese nga maanḓa, ḽi sathu ṱanganyiswa na zwine mutshumeli a nga amba. Riṋe kha ri thetshelese nga maanḓa ḽi tshi vhaliwa. Haleluya! Nangwe dzi vese dza vhaswa, kha vha ḽi dzhie vha ḽi fune, vha ite ameni. Vha ite hezwi vha tshi ita ameni vha khou tenda ipfi ḽa Mudzimu na khofhe dzi nga si vha dodele. Haleluya. Kha ri vhale Vhakorinta yo u thoma chapter 6. Vhakorinta yo thoma chapter 6 verse 18. Shavhani vhupombwe. Tshivhi na tshifhio tshine muthu a tshi ita tshi nga nnḓa ha muvhili wawe. Ane a ṱonḓola ene u ita tshivhi ngomu muvhilini wawe ene muṋe. Kha ri vhalele yone yeneyo chapter 6 u bva kha verse 8 u swika kha 18. Verse 8. Hone vha songo dzeaho na Verse dzitshilikadzi. 8 u bva kha verse 8. Huno inwi ndini ni tshinyaho, inwi ni ṱungula, ni ṱangulaho, ni tshi ita vharathu. Kani a ni zwi ḓivhi zwauri vha songo lugaho a vha nga ḽi ifa ḽa muvhuso wa Mudzimu? U songo khakha, hu dziphombe, hu vhadzia midzimu isili, hu vhadzia u ṱalana, hu vhadzia u sokou ḓiṅaledza, hu vhadzia u silinga na vhana ngavho, hu dzimbava, hu vhadzia vhuvhuḓu, Hu vhanwi, hu vhagoḓi, hu vha mavemu, vhoṱhe a vha nga ḽi ifa ḽa muvhuso wa Mudzimu. Vhaṅwe no vha ni vha nzalo, huno no ṱanzwiwa, no itwa vhakhethwa, no itwa vho lugaho dzinani ḽa Murena Yesu na nga Muya wa Mudzimu washu. Ndo tendelwa zwoṱhe zwi ro sa lamulela vhaṅwe zwoṱhe. Ndo tendelwa zwoṱhe, ndi ro sa funa u vhuswa nga tshithu na tshithihi. Kha ita 15. Zwiḽiwa ndi zwa thumbu. 15. 15. Na a ni zwi ḓivhi zwauri mivhili yaṋu ndi miraḓo ya Kristo? Zwino tshifa ndi dzhie miraḓo ya Kristo ndi ite miraḓo ya phombwe? Na khathihi! Kani a ni zwi ḓivhi zwauri a nambatelaho phombwe ndi muvhili muthihi nayo? Ngauri hu pfi, Avho vhavhili vha ḓo vha ṋama nthihi. Hone a nambatelaho Murena ndi muya muthihi nae. Shavhani vhupombwe! Tshivhi na tshifhio tshine muthu a tshi ita tshi nga nnḓa ha muvhili wawe. Ane a ṱonḓola ene u itela tshivhi ngomu muvhilini wawe ene muṋe. Mirero chapter 5 from verse 1. Mirero chapter 5 from verse 1. Ri konḓelele u vhalwa ipfi ḽa Mudzimu. Verse 1. Ṅwananga, thetshelesa zwa vhuṱali hanga, nḓevhe yau i pfe zwa ṱhalukanyo yanga, uri u ḓivhulungele ngelekanyo, milomo yau i tevhedze nḓivho. Ngauri milomo ya onoyo musadzi a si wau i sisima ṋotshi, haṋwani hawe hu nga mapfura a suvha. Hone ngavhuya u vhavha vhunga luare, u halifha vhunga banga ḽe ḽa ṱuṱulwa luvhili. Milenzhe yawe i tsela lufuni, ṋayo dzawe dzi hanela kha isaho dindini. Kutshimbilele kwawe ndi u mona-mona, ha zwi ḓivhi, u ita uri a si fare nḓila ya vhutshilo. Zwino-ha vhananga, ipfani nṋe, ni si ṱutshele maambiwa a mulomo wanga. Yau nḓila nga i vhe kule na uyo musadzi, u songo sendela muṋangoni wa nnḓu yawe. Vhugala hau, vhugala hau u nga ḓo vhu laṱela vhaṅwe, u nga ḓo vhu laṱela vhaṅwe, miṅwaha yau wa i kumedzela wa tshiṱuhu. Nungo dzau dza vha dza u farisa, dza vha dza u furisa vhasili, biko ḽau ḽa vha nḓuni dza vha si vhau. Wa vho sala u tshi tou gomela, wo ḽiwa ṋama yau na muvhili wau. Wa vho lila wa ri, Ndo hana u funzwa, mbilu yanga yo nyadza u laiwa. Tho ngo thetshelesa ipfi ḽa vhafunzi vhanga, vhadededzi vhanga ndo vha dzima nḓevhe dzanga. Ndo no tou vha tsini-tsini na u ḓelwa nga khombo vhukuma, ndi vhukati ha tshivhidzo vhe khoroni. Amen. Amen. Mateo chapter 5 verse 8. Mateo chapter 5 verse 8. 5 verse 8. Mashudu vha mbilu dzo ṱambaho. Amen. Ngauri vhane vha ḓo vhona Mudzimu ndi vhenevho. Haleluya. Ri khou livhuwa u vhaliwa ipfi ḽa Mudzimu. Vhathu vha songo mangala, tshumelo yashu i khou amba fhasi ya ṱhoho ine ya khou uri benefits of virginity. Benefits of virginity. Malamba a u vhulunga vhuswa yo dzhiiwa kha ṱhoho ya 2001 ye ya funzwa nga Vho Sibanda, ye ya vha i tshi khou amba uri Ee, u vhulunga vhuswa ndi tshithu tshavhuḓi, fhedzi vhaswa vhanzhi vha tshi dzhiela fhasi. Haleluya! Zwino ndi zwa ndeme vhathu vha Mudzimu uri pfunzo hedzi dzi ye kha vhaswa. Vha ḓivha shango ḽo no tshinyala nga nḓila ine na vhabebi vha modern vha ḓivhidza uri ndi vhabebi vha tshimodern vha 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 ṱuṱuwedza upfhi vha vhe na nyambedzano na vhana vhavho nga ha u dzhola. Ndi uri ṅwana a tshi swikisa 16 17. Mubebi u fanela u vha na na nyambedzano na ṅwana nga ha u dzhola, a tsha mu dzivhela uri a songo ya, u vho to mu vhudza uri a ise hani. Ndi nga nḓila ine shango ḽo no tshinyala ngayo. Mara Bivhili i ri vhudza uri musi Sathane a tshi raiser standard na Mudzimu u tshi raiser tsha ya nṱha. Ndi ngazwo pfunzo dzo raliho dzi kha ḓi wanala evangelini. Ngoho ndi ya uri a zwi tsha funzwa hezwi zwithu. Na vese dzone a dzi tsha vhaliwa. Ndi ngazwo ri khou ri dzi vhaliwe ri zwi pfe. Muṅwe a sa ḓo bva a tshi ri a vhaḽa muthu vha a khou semana. A si mutshumeli a no khou semana. Ndi, ndi ipfi ḽa Mudzimu ḽi no khou kaidza. Haleluya. Vhaswa vha khou kaidzwa upfi vha shavhe vhupombwe. Ro vhala ngei kha Nzumbululo mulovha he a sumbedza upfi Mudzimu ha khakhi a tshi haṱula. O vhuya a haṱula a haṱula na phombwe khulu ye ya tshinya shango. Ngauri phombwe i tshinya shango. Vhuvirginity vhune ra khou amba a si ha vhasidzana fhedzi na ha vhaṱhannga. Ngauri ndi kale vhasidzana vha tshi vhudzwa upfi kha vha vhulunge vhuswa, mara vhaṱhannga vha gidima vha tshi tsa na shango vha ḽi fhedza. O no fhedza o no neta a ṱoḓa u wana musidzana o vhulungaho vhuswa. Zwino u vhulungwa ha vhuswa ndi ha muṱhannga na ha musidzana. Haleluya. Ngauri na, na, na vhaṅwe vha vhakala vha zwifhela vhana uri na sa vhulunga vhaswa zwi ḓo ya ṱhohoni na penga. A zwiho hezwo zwithu. Ndi vhonnyi vho valelwa sibadela ngo pfi vha khou penga ngori vho vhulunga vhuswa havho. A thi ri ndi nḓila dza Sathane dza uri vhana vha xele vha tshiya. Ndi ngazwo Solomo o tou dzula fhasi na vhana vhawe a vha ledza nga mufumakadzi wa phombwe uri u vhonala milomo yawe i tshi sisima sa ṋotshi. Zwo sisimisa milomo a zwo ngo thoma ṋamusi, na Solomo o zwi vhona. Zwa dzi sedzhari zwo tshintsha uri mulomo yanga i ngo ita zwavhuḓi, ndi tovhe na milomo ine ya ḓo kunga vhana. A zwo ngo thoma ṋamusi, ndi kale zwi hone. Na kuambarele, heyi ya tshikhuwa i zwi amba zwavhuḓi uri ho mufumakadzi o vho ambarisa hani. Na kuambarele kwa hone a zwo ngo thoma ṋamusi, ndi kale zwi hone. Na tshipikwa tsha hone ndi tshetsho tsha kale na kale. Zwa vho Maria Magadalina si zwithu zwa zwino hezwi. Zwi khou tou advansiwa zwino. Sathane u khou tou zwi advansa khamusi nga thekhinolodzhi ine ya vha hone. Mara ndi kale zwi hone. Haleluya. Hafha kha Vhakorinto yo thoma chapter 6 upfi huno inwi ndi inwi ni tshinyaho, ndi inwi ni ṱangulaho ni tshi ita vharathu. Kani a ni zwi ḓivhi zwa uri vha songo lugaho a vha nga ḽi ifa ḽa muvhuso wa Mudzimu? Vhathu vha Mudzimu, tshine ra khou lilela tshone ndi uri ri yo vhona ifa, ri yo ḽa ifa ḽa muvhuso wa Mudzimu. Mara arali havha vhaswa vha sa funḓedziwa tshithu tshone, havha kala vha ḓo ri u ṱuwa ivangeli ya fa. Ngauri vha ḓo vha vha khou ḓa na tshavho tshine a tshi nga ri swikisi hafha nḓuni ya Mudzimu. Ngauri arali u tshi amba nga vhupombwe, hu na vhaṱhannga na vhasidzana vha re kha vhupombwe, vha ḓo vhuya vha swika hune vha pfa uri zwi khou vha khakhisa. Tshithu tsho vhambisaho Jesu ndi pfunzo ye ya vha i khou khakhisa vhafunzi. Vha vhuya vha vhona ndi khwine ri tou mu vhamba uyu munna, ngauri u khou ri dzhiela muḽo musi. Mara tshe Jesu a vha o ḓela tshone ndi tsha uri roṱhe ri yo ḽa muvhuso, ri yo ḽa ifa ḽa muvhuso wa ṱaḓulu. Haleluya. Upfi vha songo lugaho a vha nga ḽi ifa ḽa muvhuso wa Mudzimu. Ni songo khakha. Tsha u thoma tshivhi tshine a tshi amba uri hu dziphombwe ndi tshone tshi no ḓo thoma hoṱhe, ngauri ndi tshone tshi re dangerous u fhirisa zwivhi zwoṱhe. Hetshi tshivhi ndi tshone tshi re dangerous u fhirisa zwivhi zwoṱhe. Ngauri hafha kha kha vhupombwe hu na zwine vhaṅwe nga tshikhuwa vha zwi vhidza uri ndi dzi soul ties, u vhofhekana ha mimuya. Iwe u khou ya wa lala na mufumakadzi ane a u ḓivhi zwa uri hawe o bva o itiwa mini. Khamusi u haningei yunivesithi wo ḓiwanela musidzananyana wa Muzulu u khou bva KwaZulu Natala, o ḓa o ṋewa zwithu, o fhonḓiwa zwithu, o ṱhavhekanyiwa, iwe wa ya wa dzhena nga ngomu wa mangala why zwithu zwanga zwi sa tshimbili na. Why ndi tshi fara tshelede i soko balangana? Ndi ngori wa wa ka mimuya ya tshelede ya uri tshelede i balangane. U bva afho wa ya wa dzhena kha muṅwe, wa ka muya wonoyo musidzana, wa bva afho wa ya wa dzhena kha muṅwe, ngauri ro zwi vhona nga Simsoni zwa uri kha vhupombwe hu na u dzhiiwa ha maanḓa. Haya maanḓa ane wa khou pfa u nao, Sathane u ya dzhia nga vhupombwe. U tou lala na mufumakadzi a si wau, u tou lala na mufumakadzi u sathu mu mala, wo dzhielwa maanḓa. Ende a u nga ḓo zwi vhona zwino, u ḓo zwi vhona ngeinini, wo no vha ngei phanḓa, uri ndo mesa mani. A huna na tshithihi tshi no khou tshimbila, hu muṱani a zwi tshimbili, hu vhafunzi vha tshi rabela a zwi tshimbili. Ndi ngauri ho hangwiwa kha foundation yani. Habe nnḓu ya tshinyala kha foundation, nangwe ra i khavhisa ra i penda ra i ita zwoṱhe, nangwe ra i ḓodza dzi tiles yoṱhe, mara foundation a i ngo ima. Zwine zwa vha hone ndi zwa uri nga wa at any time. U tshi vala nga hafha nga ngei u khou kwashea, u tshi vala nga ngei nga ngeno u khou kwashea, u ḓo pfa u tshi gonya u tshi vala vala vhutshilo mara u tshi khou bala. Mara ṋamusi Mudzimu u khou kaidza vhaswa zwa uri shavhani vhupombwe. Vhu tou shavhiwa vhupombwe. Ro mu vhona Josefa muṱhannga a tshi shavha, a tshi zwi vhona zwa uri hezwi a si zwo imelwa hezwi, a si zwo pfhi ndi ḓo gwadama nda rabela. Vha ḓivha u wana Jesu a si zwithu zwi no konḓa. Vha ḓovha vhaingameli vha khou zwi tshumedza nga nḓila yavhuḓi nga maanḓa. U wana Jesu a si zwithu zwi no konḓa, ndi tsheo ine iwe muṋe wa i dzhia. Vha ḓivha ra u khou dzhia tsheo, u nga i dzhia u khou sea, u nga i dzhia wo takala, wa ri wa takuwa wa ri ṋamusi nṋe ndo u dzhia tsheo ya uri ndi khou tevhela Jesu, a thi tsha ḓo dovha nda ita zwivhi. Wa bva wa yo ṅwalisa uri ha nṋe ndo hangwelwa zwivhi. A si zwithu zwi no konḓa hezwo. Hezwi zwa uri ri ḓe hafha ri gwadame ri lile ri lile, mara mbiluni yau u tshi tou zwi ḓivha zwa uri a thi athu dzhia tsheo, a thi athu litsha tshivhi, habe mbilu yawe i nga si u laṱe. U ḓo lila wa lila na Mudzimu a vhuya u rovhedza uri mara zwino i boyfriend u khou ri mini ngayo. Iwe wa lila Mudzimu uri nditshise, a u litshise iwe u kha ḓi funa. Na nṋe ndi nga ḓa nda thatha muyeni a re muḓini wavho, vhone vho tou mu vhidza uri kha ḓe a dzule. Vhone vha ri, Kha vha ḓe vha ri thathise ene, ha funi u bva. Nṋe ndi tshi mu hwala ndi tshi ri kha bve, vhone vha thivha muṋango, vha ri ha ṱuwi hoyu. Ende ha ngo ḓa a eṱhe hoyo muyeni, o ḓo o hwalela na dzithundu, o ḓa na malwadze, o ḓa na madimoni, uri a bve afha vho no ḓadza nnḓu yoṱhe zwi ḓo konḓa nga maanḓa. Litsha u thivha muṋango, decision ina iwe muṋe. Jesu o no fa thandani ya tshifhambano, zwo sala kha iwe zwauri uri mini nga vhutshilo hau. Jesu o no ṋembelela, a si uri kha tshumelo u fanela u dovha a ṋembeledzwa futhi uri iwe u kone u rembuluwa. Uri Paulo na tshilidzi tshi fanela u hudzedzwa kani, tshi fanela u andiswa kani tshilidzi hetshi, uri ri ḓi ita zwivhi ri tshiya, uri tshilidzi tshi ande tshi tshiya, hu fe vho Jesu vhangana kha tshifhambano na. Zwo konḓa uri u wanale na muthihi we a ri ndi yo fela olu lushaka holu. Hu pfi a vhonala Jesu a tshi takuwa a tshi ri ndi ḓo vha fela. Vhoṱhe vha vho sedza fhasi ngori vha vho zwi vhona zwa uri a si zwithu zwo leluwaho, a si malofha o leluwaho, a si malofha a khuhu na mbudzi, ndi malofha a muthu ane a bva a tshi khou zwi pfa zwa uri hu khou bva malofha na maḓi. Vhuṱungu hoṱhe ho vhu pfa, iwe u khou ṱoḓa u dovha u vhambelwa muṅwe Jesu, u tou vha nnyi wa special ṅwananga? O fa, o fa luthihi. Vhunga o fa kathihi, na riṋe ri rembuluwa luthihi. U dzhia tsheo luthihi, wa si tsha dovha wa sedza murahu. Uri Jesu, muvhili wanga ndi thembele. Pfilani zwi ḓivhi kani? Heḽa tshikweli, what? Know ye not that your body is a temple of God? A ni zwi ḓivhi kani zwa uri muvhili wau ndi thembele ya Mudzimu? Ndi thembele ine Mudzimu u khou ṱoḓa i shumisa. Iwe u khou dzhia thembele ya Mudzimu u khou i isa vhupombweni. Wa vhuya wa ḓa wa imba wa ri Yesu ndi dzina ḽavhuḓi. Gai hanefho? Wa imba wa ri Yesu ndi dzina ḽavhuḓi. Nga muvhili u no khou bva vhupombweni. U ya zwifha mani. Ndi ngazwo tshi pfi ḽi a ḓifha kha vha mu ḓivhaho, kha vha mu tendaho. Yesu nga a rendiwe nga vha mu ḓivhaho. Vha mu ḓivhaho vha zwi ḓivha zwa uri dzina ḽa Jesu ḽi a ḓifha. Vha sa mu ḓivhi vha songo imba ngori a hu khou imbiwa. Irani na nṋe ndi imbe. Mivhili yashu ndi thembele ya Mudzimu. Fanela u i ṱhonifha nga nḓila yo fhelelaho. Ndi ngazwo na kuambarele kwa hone a ku ngo ambadza muvhili fhedzi, ku ambadza thembele ya Mudzimu ine Mudzimu wa khou ṱoḓa u shuma ngayo. Ndi ngazwo vhafunziwa vhaḽa vha kale vhaḽa vhanna vhaphrista vha vha na kuambarele kwa hone kwa u pfhi vha ambare na lwone miṅwenda ine vha ambara ya i na mivhala ya uri vha ambare mivhala-ḓe ngauri ndi thembele ya Mudzimu. Mudzimu u na oda na zwithu zwawe. Muya wa Mudzimu a u dzuli u re na tshika. Arali wa nga zwifhelwa pfi iwe a zwi ḓo tshimbila na musuko ḽa zwivhi ndi mazwifhi madaladala ayo. A zwiho. Muya wa Mudzimu a u shumi u re na tshika. Hu khou ṱoḓea vhaṱhannga vhane vha ḓisola, vhasidzana vhane vha ḓiṱola, vhasidzana vha sa dzuleli TV, vhasidzana vha sa dzuleli mimuvi ngauri u khou fida muya. Ndo vha wo dzula hanefhaḽa muya u khou ḽa, vhathu vha khou khisa na TV ni muya u khou ḽa, mubebi na ṅwana vho dzula vha khou vhona vhuḓabaḓaba. Uri ri funzulule ipfi ḽa Mudzimu vhabebi, riṋe vhaṋe ri tou ḓiitela. Ngauri arali a dovha a vha iwe ane wa khou badela ḽeneḽo dishi, a dovha a vha iwe ane wa khou dzula na ṅwana, na ṅwana a ḓo vhuya vha vhidza uri mawe tshiṱori tsho thoma. Vhaṅwe nga 8 vha khou rabela, iwe wo dzulela TV. Muya u khou ḽa. Ndi a ḓivha uri arali nga tou dzula hafha vhege yoṱhe, ri nga bva ri vhaṅwe vhathu hafha. Ngauri muya washu u ḓo vha u khou ḽa. Mimuya i ḓo vha i khou ḽa. Zwiḽiwa zwone zwone zwine muya wa ṱoḓa zwone. Ndi ngazwo zwo ambiwa mulovha upfi hafha tshumeloni ndi 10 percent, 90 percent ndi vhutshilo hune wa vhutshila u woṱhe u vha u khou tshila 90 percent yo fhelelaho. Wa vhuya nga Sondaha wa ḓa wa dzhia ipfi ḽa Mudzimu wa ḽi gadela u tshi huma hayani na iwe muṋe wa ḓi gadela nga ipfi ḽa Mudzimu. Uri mini Jesu vha tshi khou mu linga ngei thavhani o no fhedza 40 days and 40 nights vha ḓivha Sathane hana ndavha. Sathane ha respect uri Jesu u khou bva thabeloni u ḓa nangwe zwo ralo. Hana ndavha uri ṅwana wa mufunzi ṅwana wa mutshumeli ṅwana wa nnyi a zwi nga u thusi tshithu u ḓo fa wa sala u marambo nga vhuḓabaḓaba ngeno uri ha nṋe ndi ṅwana wa vhafunzi ndi ṅwana wa mutshumeli mme anga vha imba kha gospel a zwi nga u thivheli tshithu hezwo muṅwe na muṅwe u na nḓevhe dzawe muṅwe na muṅwe na mbilu yawe muṅwe na muṅwe u to ḓidzhiela u to ḓidzhiela iwe muṋe wa ḓiḽela ipfi ḽa mudzimu iwe muṋe Why mma vha sa yi vha fola line hu tshi yo ḽiwa zwiḽiwa vha ri ndi khou ḽela vhananga vhoṱhe a thi muṅwe na muṅwe na thumbu yawe muṅwe na muṅwe ndi ene a no ḓipfa uri hanga zwino ndo lingana ṅwana a nga ḓi ḽa a fhirisa mmawe ngori ene u khou pfa a songo lingana na kha ipfi ḽa mudzimu zwo ralo muṅwe na muṅwe u to ḓidzhiela ipfi ḽa mudzimu a hu na wili ya ipfi ḽa mudzimu a hu na upfi ndi ḓo sia ndo ṅwalisa ṅwana ngori a ye ṱaḓulu a sa tenda u ḓo ya heleni ndi ngazwo jesu ri ḓi lileleni ni lilele na vhana vhaṋu kha ri tou zwi ita mushumo vhafumakadzi zwa uri vhana vhavho vha vha lilele uri hanefho hone ṅwana anga vha hone mani a songo fa ya heleni mivhili yashu ndi thembele ya mudzimu a vhale vhakorinta Chapter 6, verse, kha vhale hafha u thoma kha verse 14 verse 14. Huno Mudzimu hu Murena o mu vusa, hu riṋe u ḓo ri vusa nga maanḓa awe. Naa a ni zwi ḓivhi zwauri mivhili yaṋu ndi miraḓo ya Kristo? Zwino tshifha ndi dzhie miraḓo ya Kristo ndi ite miraḓo ya phombwe. Kani ri dzhie miraḓo ya Kristo ri ite miraḓo ya dziphombwe uri Mudzimu a ḓi shuma zwo ralo. A zwi konadzei vhana vha miyanga uri Mudzimu a dzhie mivhili ya dziphombwe a i shumise nḓuni ya Mudzimu. Ri nga sala ri roṱhe, ri nga sala ri magwangwangwa ri tshi khou claim uri Mudzimu ri naye mara o ṱuwa o pfuluwa. Vha ḓo Mudzimu a pfuluwa zwi a vhavha. Vheni zwi a vhavha. Zwi a vhavha. Na thabelo ino fanela u thoma wa i kokodza ngori a iho. Muvhili wau ndi thembele ya Mudzimu. Kutshimbilele kwau u fanela u ṱhonifha muvhili wau uri hoyu a si muvhili wa nnyi na nnyi. Na musi muthu a u vhudzisa uri ndi ngani iwe u tshi dzula wo ambara marokho malapfu, u mu vhudza uri muvhili wanga ndi thembele ya Mudzimu. Mudzimu o dzula kha nṋe. Uri vhuraru washu ri ḓo ḓa ra ita thumba kha iwe. Ho dzula Mudzimu afho kha iwe. Zwino ho dzula Mudzimu, Mudzimu anga dzula a khou pfa mazwifhi ḓuvha na ḓuvha. Ḓuvha na ḓuvha ndi mazwifhi. Ḓuvha na ḓuvha ndi TikTok. Ḓuvha na ḓuvha ndi TV. Ḓuvha na ḓuvha ndi vhupondi. A dzule Mudzimu nga gai? Ri fanela u ḓikhetha vhana vha miyanga. Ndo vhona vhaṱhannga vha Bulawayo vho ita zwithu zwavhuḓi nga maanḓa. Vho thoma platform ende ndi khou tou zwi vhona ri khou bva u amba ngazwo mulovha. Nda ṱangana ngazwo ri khou wana vhaṱhannga upfi nnyi uyu mulapfu wa no funza vhaswa Mbano na vhaṅwe vhaṱhannga vha Bulawayo vho dzula hu tshi khou discussiwa ipfi ḽa Mudzimu. Vha khou shumisa thekhinolodzhi nga nḓila yavhuḓi. Iwe wo dzula u khou vhona vhasidzana vha fhedzi. Wo dzula u khou posta tshinepe tsha uri vhaṱhannga vheni hu na mimuya afho nnḓa. Heyi mimuya ine na khou i fida nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ni ḓo i vhona zwavhuḓi uri hezwi zwinepe zwine nda khou zwi posa nda ndi khou zwi posela mimuya ya so ende hu na zwine ya khou ita nga muvhili wanga ngori wa sa wa thembele ya Mudzimu ndi thembele ya Sathane. A hu na thembele ino sokou ima i yoṱhe. Ya sa vha ya Mudzimu ndi ya Sathane. Wa sa nambatela Mudzimu wa nambatela Sathane ende u ḓo u shumisa tshiṅwe na tshiṅwe. U ḓo u shumisa tshiṅwe na tshiṅwe. U ḓo vha phuli yawe. Madekwana maṅwe na maṅwe a u vhudza uri u nga si eḓele u songo thoma wa vhona phono. U pfi arali tshanḓa tshi tshi u khakhisa tshi ṱhukhule, arali ḽiṱo ḽi khou khakhisa ḽi bvise. O vha a khou amba uri mini Jesu? A khou amba uri arali yeyo founu ye vha u rengela i khou khakhisa, renga tshipolilo u shumise tshone. Rather than u farele kha tshithu tshi no ḓo wisa tshivhini. Arali u tshi vhona social media ya u khakhisa, delete. U bve khazwo. U tshile iwe na Mudzimu na Bivhili yau. Tshine tsha u khakhisa tshi bvise. Wa u tshi vhuyelela kha tshithu tshine iwe muṋe u tou zwi ḓivha zwa uri nṋe afha ndi a balelwa. Nda vhuya nda fara founu ndi khou gugula dzi website dza porno fhedzi. Laṱa founu he. U ḓo tshinyala mini arali wa i laṱa? Tshine tsha u khakhisa tshi bvise. Haleluya. Kha vhala tshitsanani. Verse 16. Kani a ni zwi ḓivhi zwauri a nambatelaho phombwe ndi muvhili muthihi nayo? A ni zwi ḓivhi zwauri a nambatelaho phombwe ndi muvhili muthihi nayo? U na mivhili mingana? Wo no nambatela mivhili mingana? Ndi vhangana vhaṱhannga vho no u farafaraho? Ngauri arali u tshi tendela vhaṱhannga na vhasidzana vha tshi u fara nga nḓila iṅwevho, wo nambatela na muvhili wa phondo. Wo no ita dzi soul ties na muvhili wa phondo. Tsho salaho ndi tsha uri iwe u transfere zwi ye kha vhana vhau. U bva kha vhana vhau zwi ye kha i vhe generation ino tou ḓivhelwa u pfhi ha ho muṱa hoyu u ya dina nga maanḓa. U songo tenda u vha muswa ane a ḓivha upfhi ha heḽi kha vhasidzana hai ndi boss, hoyu kha vhaṱhannga ha ndi boss. Vhafunzi vha ri dzulela u ri vhudza nga ṅwana muṅwe we vha dzhena naye tshikolo vha tshi tou zwi ḓivha vhaṱhannga vhoṱhe uri na tou ḓililisa khole u ḓo nifha. U sokou swika na ya nanga ni khou lila na ntsha miṱodzi u ḓo tenda ngauri o vha a tshipa nga ene, o vha o tshipa nga yeneyo nḓila. Songo tenda uri muvhili wau u tshipe nga heyo nḓila mani. Vha musidzana a re na tshirunzi, u vhe muṱhannga a re na tshirunzi, uri muvhili wanga ndi thembele ya Mudzimu. Nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha u ḓo ntshumisa uri vha xelaho vha re nnḓa, dzinngu dzo xelaho dzi re nnḓa dza Mudzimu, na nṋe ndi dzi shumisevho, ndi Mudzimu a ntshumisevho ndi dzi vhuise dangani. A nga si u shumise u phombwe ṅwana, a nga si u shumise u na muya u na mimuya ya vhukonge. Fanela u thoma u vha na mbilu yo ṱambaho, nga to tshipfi mashudu vha mbilu dzo ṱambaho, ngauri vhane vha ḓo vhona muvhuso wa Mudzimu ndi vhenevho. Ya ṱamba mbilu ya musidzana, ya ṱamba mbilu ya mutukana, a tshila a sa tsha ita tshivhi, a tshila tsumbo kha shango. Na mushumoni vha mu ḓivha zwa uri ho ṅwananyana ha iti zwivho, ha fani na vhaṅwe. Na tshikoloni na vhadededzi vha zwi ḓivha zwa uri hoyu ha fani na vhaṅwe, hoyu hu na tshiṅwe tsho itiwaho kha ho ṅwana, ngauri u ḓo vha tshimangadzo kha shango. Shango ḽi ḓo mangala na ndi ṅwanaḓe hoyu. Rebeka ṅwana wa ya dzhiwa a songo lavhelela, a songo pulana, a songo ḓiitela pulane, milomo yawe ya isa fhufhumisa ya notshi. O vho dzula ṅwananyana we a vhulunga vhuswa hawe. Ḽiṅwe ḓuvha a khou ḓiela tshisimani, a sa ngula mufumakadzi we a vha a khou ya tshisimani u ṱoḓa vhanna. Iwe tshi bva u tshi ya ḓoroboni u khou ya u ṱoḓa mini? Ndi tshini tshine wa vha u khou yo ita tshone? Muya wa uya vhuya wa lila uri ḓani vhona lushaka lungafha lwo fa abe a vhathu vha zwivhi avho vhathu. Muya wa uya lila na ngauri ri vhaswa ro rali, tshililo tshine ra fanela u vha natsho ndi tshetsho tsha uri shango kha ḽi tshile nga ivangeli. U fanela u vha na mulilo une wa duga, u pfe u tshi u fhisa. Hezwi ri khou vhona vhana vho raliho vha tshi khou founa ḓuvha na ḓuvha vha tshi ri kha ro ita mvuselo ya gai, ndi pfa mbilu yanga i tshi takala, ngauri ndi zwone zwine Mudzimu a khou ṱoḓa, zwa uri vhana vha vhe na tshililo tsha uri lushaka lwashu kha lu tshile. Ma tshililo tshi songo vha tsha uri vhasidzana vhane nda vha navho ndi vhangana. Vho no zwi ṋea na dzina vha vhidza uri body count, uri body count yau vha ṱuwa. Sathane u ya glorifya tshivhi, Sathane u ya glorifya tshivhi, a tshi vhetshe nga tshi na madzina. U tshi vha vhudzisa upfhi body count yau ndi ngafhani, na iwe wa pfha unga ndi tshiṅwe tshithu tshavhuḓi nga maanḓa. Vhathu vha khou vhudzisa upfhi madimoni ane wa vha nao ndi mangana. A huna tsho nakaho vhaṱhannga, a huna tsho nakaho khou lala na vhasidzana vhanzhi vhanzhi. Zwoṱhe zwi fhelela afho hone Solomo a khou amba hone, uri u ḓo humbula vhadededzi vhau, u ḓo humbula vhafunzi vhau zwe vha amba, u si zwi ite ṋama yo no fhela nga vhukonde. U ḓo zwi humbula zwavhuḓi wo dzula uri mara zwo funziwa mani, nda to sa zwi nyadza ngori zwa zwi khou ambiwa nga mutukana. Kha vhala tshitsanani. Verse 16. Kani a ni zwi ḓivhi zwa uri a nambatelaho phombwe ndi muvhili muthihi nayo? Ngauri hu pfi, avho vhavhili vha ḓo vha ṋama nthihi. U nambatela vha phombwe ngauri mulayo wa Mudzimu uri vhavhili Adamu na Eva vha ḓo vha ṋama nthihi. A ngo mu itela vho Eva vhanzhi vhanzhi, o mu itela Eva muthihi, uri vha ḓo vha ṋama nthihi. Zwino u khou ṱoḓa ṋama nnzhi nnzhi, musi u ṱoḓa ndenya wa wana i songo lingana, wa ṱoḓa musekene wa wana u songo mu lingana, wa ri khamusi mupfufhi u ḓo vha right, wa wana nazwo zwi khou sokou fana. Adamu na Eva vha vha vhavhili tsimuni ya Edeni. Mudzimu o zwi sika nga oda yeneyo. A zwi nga nangwe vhathu vha to ita dzi show kha TV vha zwi vha nga zwo naka nga maanḓa uri munna avhe na vhasadzi vhanzhi, zwo vhifha phanḓa ha Mudzimu. Arali zwo vhifha phanḓa ha Mudzimu, phanḓa ha muzalwane zwi fanela u vhifha. Tsho vhifhaho kha Mudzimu a thi tsho nakaho kha muthu, nangwe tsho vhifha phanḓa ha Mudzimu tsho vhifha. A tshi nga vhuyi tsha vuwa tsho naka, ngauri muṅwe o ya funzea a ita research ya mu sumbedza uri munna wa murema a nga si kone u tshila na mufumakadzi muthihi. Khou amba nga zwithu zwine zwa khou itea, vhanna vha ya vha ita dzi research vha ri ro wanulusa uri ngoho zwi tou vha kha munna wa murema uri a nga si kone u tshila na mufumakadzi muthihi. Zwino riṋe ri fanela u zwi dzhia ngori zwi na PhD. A huna tshivhi tsha PhD, tshivhi ndi tshivhi, vhupombwe ndi vhupombwe. Mudzimu tshivhini hai nga maḽeḓere madanzi matswuku, tshivhini hai nangwe tsha vhuya tsho dzangiswa nga nḓila-ḓe. Ri fanela u hana zwi kha ḓi tou simuwa. Wa vhuya wa zwi lela wa zwi tendela, wa vhuya wa i zipula luthihi zipi ya vhurukhu, uri u dovhe u i zipe zwi ḓo konḓa nga maanḓa. Ḓo zipulela muthu muṅwe na muṅwe. Hu tshi ḓa muṅwe nga hafha wo tevhela, wa vhona muṅwe wa litsha houḽa wa tevhela houḽa. Ndi ngazwo vhaingameli vho ri heyi pfunzo ya arali ri khou i funza kerekeni, nda ḓo ndo sala ndi ndoṱhe. Vhanzhi vha ḓa vho no takuwa vho ṱuwa. Mara ndi hone vhutshilo hovhu, ndi hone vhutshilo. Na musi na dzula na vhathu vhahulwane vha ḓo ni vhudza uri vhutshilo a huna vhuṅwe. Tshivhi tshi no wisa vhanna vhahuluhulu. Mulovha ndo ni vhudza nga munna wa 40 years wa mufunzi we a lala na ṅwananyana wa 14. Tshi mu rengela dzi iPhone na dzi pizza. U khou dzhieliwa, u khou fhiwa madimoni nga nṱhani ha pizza ine wa ḓo iḽa ya fhela zwino, nga nṱhani ha iPhone, tshithu tshi si na mushumo. Iwe wa fhuriwa, wa dzhielwa vhusidzana hau, wa luza benefits dzoṱhe u bva kha dza Josefa nga founu. Ri songo tshipa ra swika hafho mani. A si lwone lushaka lwe Mudzimu a lu nanga olu mani. Uri iwe you are the chosen generation. Kha ri vhe vhaswa vho khetheaho, kha ri vhe lushaka lwe Mudzimu a tou ḓinangela. Zwi vhonale zwo ri hai nangwe na tou ḓa na milioni hoyu ni nga si mu fhure hoyu. Hoyu ndi muṅwe hoyu. Heyi ndi iṅwe generation heyi. Nangwe u tshi funa generation ya ma 2000 vha sa pfi, mara kha hu vhe na generation ya ma 2000 vha no pfa. Mudzimu ni vhe vhana vha no pfa. Vhana vha no ḓivha Bivhili futhi. U i vhala u bva kha Genesi u i dovholole. Ri songo ḓibaḓekanya na mirafho ya shango. Otherwise roṱhe ri ḓo wela dindini. Ende ri ḓa ro ḓifhedzela tshifhinga mani. A ri ḓa ro ḓifhedzela tshifhinga vhana miyanga. Ḓa ro ḓifhedzela tshifhinga na tshelede. Ngauri ro fanela ri zwipotoni vhaṱhannga na vhasidzana vha khou ḓiphina ngei. Arali ra fara heleni ḓa ro ḓifhedzela tshifhinga mani. Ndi ngazwo tshipfi a tshinyoka tshinya tshiya. O lugaho o luga kha luge a tshiya. A no khou ita zwo lugaho kha luge a tshiya. Mara o no khou ya zwivhini Mudzimu u nga ḓi huwelela uri rembuluwa ne. Rembuluwa ngauri u na munna no khou vhidza. Songo tenda u tshi vhona mifumbu ya dzinguluvhe wa vho kona u thoma u humbula Mudzimu. Hu na zwinzhi zwine zwa zwo no tshinyala musi u tshi vho tou ḽa mifumbu ya dzinguluvhe. Hu na zwinzhi futhi zwine a u tsha ḓo kona u dovha wa zwi reverse. Habe ri khou amba nga ṋama. Nga si dzhie mukalana ri kha vha humele vha vhe 16 futhi, a zwi konadzei. Hu na zwinzhi zwine a u tsha ḓo kona u dovholola wa zwi wa zwi thutha, mara iwe u khou vhudzwa u kha ḓivha na tshifhinga na opportunity. Kha vhale ya tshidza. Hone a nambatelaho Murena ndi muya muthihi nae. Shavhani vhupombwe. Tshivhi na tshifhio tshine muthu a tshi ita tshi nga nnḓa ha muvhili wawe. Ane a ṱonḓola ene u itela tshivhi ngomu muvhilini wawe ene muṋe. 19. Kha vhale 19 na 20. 19. Kani a ni zwi ḓivhi zwa uri muvhili waṋu ndi nnḓu khethwa ya Muya Mukhethwa a re ngomu haṋu, we na ṋewa nga Mudzimu, na zwa uri a ni vhaṋu inwi vhaṋe? Amen. A ni vha a ni vha vheini vhaṋe. Mudzimu o to rentha muvhili une wa vha nawo uri i vhe thembele ya Mudzimu hune Muya Mukhethwa wa yo dzula hone. Haleluya. Ho dzula Muya wa Mudzimu Mukhethwa u sa ṱoḓi tshika, u sa ṱoḓi tshisolo, une wo dzula nga ngomu u ṱoḓa muthu o lugaho a fhelela. Vhulunga tshithu tshe wa tshe wa fhiwa nga Mudzimu, ngauri wo to fhiwa u nga dovha wa dzhielwa, ende u nga fhiwa muṅwe. Vha ḓivha Mudzimu ha lili replacement. Arali vhewe heyi generation ino khou funzwa ya mafhungo ya hana, Mudzimu u ḓo vusa iṅwe ine ya ḓo tenda. Mudzimu hana ndavha uri u khou tenda kana u khou hana, u ḓo vusa vhaṅwe vhane vha ḓo tenda. Vheni vhane na tenda miṱangano yoṱhe wa bva wo ḓi hana, Mudzimu u khou vhona. Ende u tshi vho ḓa vhaṅwe vhana vhaswa vhaswa ni ḓo vha na jealous uri o ḓa mulovha o ḓa mulovha mara o tenda iwe wo ḓa kale wo bebelwa evangelini mara u khou hana musi u vho ḓivha khona dzoṱhe dza evangeli mara u kha ḓi hana na ṋamusi a si ndavha ya kereke ndi ndavha ya jesu na muthu he ndi ndavha ya jesu na muthu vhulunga muvhili wau ngauri ndi thembele ya mudzimu ndi nga to tshipfi ndi ṋekedzela vhutshilo hanga kha iwe uri u mbumbe ndi vhe zwine iwe wa ṱoḓa vhutshilo hanga ndi vhu ṋekedza kha iwe uri u mbumbe ndi vhe zwine nda ṱoḓa ngauri nṋe ndi vumba muvhumbi ndi iwe jehova arali wa nga ri takuwa uyo tshumela gai ngauri ndi tou vha vumba thina vhuḓifhinduleli mudzimu a tshi ṱoḓa u shumisa a hu na see kha muvhili wa mudzimu a u ṋea wone u ḓo u shumisa nga nḓila ine a funa a hu no pfhi zwino ndi khou thoma ndo dala zwivhini ndi khou thoma nda dzhia gap ye kha u luga gap ye kha u luga to mangala vhane vha imba vha ita vha tshi dzula fhasi vha ri kha ḓi thoma ra awela u awela u awela a hu no awela u tshi yo dzula fhasi hu na u lindelaho sathane ane ndavha na vhathu vha re dangani ḽawe u no ndavha na ye gengeni ndi yone ine wa i thagetha uri u tshi bva mo ḓo itisa hani wo mu pfa jesu o vha a khou huwelela zwino iwe u khou tshila vhutshilo-ḓe arali u sa zwi funi hezwiḽa i ḓa ngeno ngeno u na space u na iṅwe holo khulu i re na zwitulo zwinzhi zwi sinaho vhathu zwo lindela iwe u tshi balelwa mara imela muya wau mani u ime u khwaṱhe uri yehova pfunza u ḓivha vhuyo hanga songo tenda u dzhiwa nga muvhi ma songo tenda sathane a tshi wina muvhili wau iwe u hane uri nṋe ndi bilonga kha kristu a ri kha kristo ndi tshivhumbea tshiswa zwilala zwo fhela ndi lushaka lwe mudzimu a to ḓinangela hei mani kha ri ḓiṱongise nga zwe mudzimu a ri itela wa ri tshi kona u ṱongisa zwa shango zwa mudzimu ri sa koni u ṱongisa ya u nyadzisa evangeli hu na hune wa ya wa ri u tshi swikwa wa vhona uri evangeli a i fiti i dzhena hoṱhe pfi jesu vha tshi dzhena zwikoloni zwavho na miḓini na miḓanani a si na ndavha zwa uri a tshi swika vha ḓo ri mini ene u khou ḓisa evangeli songo vha na une wa khethulula uri havha evangeli a i ngo vha fanela yo fanela muthu muṅwe na muṅwe i khou ṱoḓa vho funzeaho na vha songo funzeaho i khou ṱoḓa vho pfumaho na vha songo pfumaho vhoṱhe ivangeli i vha dzhia vha vhea kha levele nthihi ngauri roṱhe ri vhana vha mudzimu vhonani lufuno lwa mudzimu ndi lunzani hune ra vho pfhi vhana vha mudzimu a hu athu vhonala tshine ra ḓo vha tshone mara ri na sure zwo ri a tshi ḓo vhonala o ri ḓo nga ene ri ḓo nga ene ra mu vhona zwa uri ndi munzani u khou ṱoḓa u fana na jesu na muvhili wa vhupombwe u khou ṱoḓa u dzhiwa wa thubiwa na muvhili wa vhupombwe wo zwi pfa khou ambiwa nga ḽivhanda ḽo no vha tsini ḽivhanda heḽi ḽo no dzhena shangoni ḽi khou prepare ḽi kha preparation stage ende ḽi khou shumisesa vhaswa ndi vhone vha no khou prepare shango ḽa 666 ya vha vhaswa zwino riṋe ri na mushumo wo prepare shango ḽi no khou ḓa shango ḽa vho tshidzwaho phanḓa ha dzina Riṋe ri khou lugisela shango ḽi no khou ḓa. Ndi tshifhinga tsha u lugisa tshiṅwe na tshiṅwe hetshi uri vhutshilo hanga Yehova ho fanela na u yo dzhena kha uyo muthu. Arali u sathu fanela, kha vha dzhie tsheo nga musi mme anga, kha vha dzhie tsheo nga musi khotsi anga, ngauri tshivhini ndi a tshaisa. Khou ṱoḓa u shumela Mudzimu nga nḓila yo fhelelaho. Wa u tshi tamba na miṅwaha yo no ṱuwa na. Khou tamba nga tshifhinga tshi si tshone mara. tshifhinga tsha u lugisa hetshi u vhudze na mudzimu magumo awe vha ri vha tshi amba vhaingameli vha ri anga ndo no amba na mudzimu magumo uri a thi khou ṱoḓa u ṱuwa ndi tshi lwala ndi vhanna vho ḓilugiselaho shango ḽi no khou ḓa ḓilugisele muthu no khou ḓa ma u vhe na miano ine wa ya amba na mudzimu uri mudzimu wanga ndi khou tama uri magumo anga a vhe nga heyi nḓila a thi khou tama u fa sa mmbya a thi khou tama u fa ndi tshi ndi tshi ndi tshi ovhola ndi khou ṱoḓa u fa ndi khou onesana na vhazalwane ee ndi tshi ri vhazalwane ro shumisana ndi zwone muya wanga wo no neta wo no ṱulutshelwa muḓi wa ṱaḓulu u onesane na vhahau uri u kone u ṱuwa zwavhuḓi tshaisa zwivhini ṅwana wa mianga tshaisa zwivhini tshaisa zwivhini dzhia tsheo ya u bva zwivhini ṋamusi mudzimu wa abrahama mudzimu wa isaka mudzimu wa jakobo ndi a livhuwa Jehova mudzimu wa tshilidzi Jehova tshifhinga tsho lugisa baba uri ri tsini mudzimu wanga riṋe mbilu baba dzo ṱambaho ri ṱanzwe mbilu dzashu Jehova ke vha vhana vhau vha hone ngano matshelo ri baba vhanzhi vhathu vha hangwela zwivhi Jehova vha hangwele zwivhi mudzimu wanga vha hangwele zwivhi vha sa thu hangwelwa Jesu vha hangwele zwivhi baba vha dzhia tsheo ya u tevhela vha sa sedzi murahu baba ngauri dzi thembele dzau ndi nnzhi hafha baba dzine vha vha ṱoḓa u dzi shumisa uri muya mukhethwa